Böyle hamur yoğuruyor gibi eski yapacağım. Çekecek değil mi? Baksana. Pempesi. Dur yatay çekemiyorum. Şöyle diyeyim. Ha. Tamam şimdi çekeyim. Çekirdeklerini suyu pembe. Bu daha da koyulaştırıyor. Daha ekşi yapıyor değil mi şeyi? Eski. Bu Çekirdeğini olmazsa güzel olmuyor. Çekirdeği mutlaka kaynatmak gerekiyor değil mi? Kaynatıp dökeceksin, tekrar kurutacaksın sumağı. Onun için. Yarın geri kurutacağım. Bugün sabaha kadar bekleyecek hamur gibi. Hı. Güzel olacak o. Sonra yeniden koy. Dökeceksin mi bugün üstüne? Dökeceğim şimdi. Ha, kaynayınca şeyin üzerine dökeceksin. Süzeceksin, suyunu dökeceksin değil mi? Abi güzel şimdi Hı. götürün kazanına yoksa yapacağım. Biraz daha var. İyi yanıyor ha. 2 kere kaynar.